þið eruð að hlusta á hinn eina sanna útvarpi sögu og við erum hérna með Svavar Knút Kristinsson, tónlistamann sem söngvarinn í Hraun hjá okkur í spjalli. En Hraun búin að gera mjög góða hluti og þeir komust meðan annars í 5 hljómsveita úrslit í BBC's The Next Big Thing hljómsveitakeppni. En ef ég man rétt þá vann Svavar líka, hérna ekki Trúbator Íslands eða eitthvað 2005. Trúbator Rosa 2, já. Það var mjög skemmtilegt sko. Já. Stór skemmtileg keppni. Já. En segðu okkur svolítið frá hérna BBC The Next Big Thing. Það var nú bara Jón Geir trommarinn okkar sendi inn upptökuðu sem við gerðum af lagi sem heitir Ástarsaga úr fjöllunum og bara einhverju svona gríni senda hann inn í þessa keppni hjá BBC. Svo bara fengum við í október, nóvember hringingu frá Bretlandi og bara, heyrðu, þið eru konið í 20 liða úrslit og við bara eitthvað, ha? Og svo vorum við konir í 5 liða úrslit og þá voru okkur bara flogið til Londona sem við vorum bara látnir, já, við vorum bara settir í eitthvað fínt gistiheimili og svo bara keyrt bæinn í einhverjum svona skutlum og í stúdíu hér og þar og í Mæta Veil Studios þar sem að Bítlarnir tóku upp einhverja sessjónir og það var bara stór skemmtilegt sko og við kynntumst hinum tónlistarmönnunum líka rosalega vel, Junasi frá Kenya og Maya McCallum frá Fraklandi og svona öðrum snillingum. Voru það ekki Kenya hljómsveitin sem unnu? Jú, Junasi sem ótrúlega flott hljómsveit og það var svona franskur harmonikuleikari með þeim sem að gerði þetta ennþá skemmtilegra sko. Þannig að þetta var svona afrísk sko svona beat-músík frá Kenya og svo svona harmoniku seiður frá Fraklandi sem að gera þetta ennþá svona meira seiðandi bara. Já, segðu okkur aðeins frá þinni hljómsveitin Hraun. Hvenær var það hljómsveit stofnuð? Við teljum nú aldurinn í jólaplötum, við gefum alltaf út jólaplötu einu svona ári. Já. Og sem sagt gefum hana til vina og vandamanna og aðdáenda og svona og þetta er orðin svolítið útgerð núna þessar jólaplötur. Já. Og það eru konar 5 jólaplötur, þannig að við erum mótnið 5 ára. Já. En plöturnar eru gefnar út til styrtar einhverjum málefni, UNICEF eða Rauða krossinum eða eitthvað svoleiðis. Og þá sem sagt komum við alltaf saman á jólunum og rétt fyrir jól, nokkrum dögum fyrir jól og tökum upp bara heim í stofu og sem sagt brennum þetta og gefum út yfirleitt á Þorláksmessu. Já, það er bara frábært framtak. Já, það er mjög skemmtilegt, þetta er svona okkar föndur sko, svona eins og sumir fylla lunda og aðrir mála rjúpur og eitthvað svona og laufabrauð. En hljómsveitin Hraun er sem sagt, ég veit ekki, við höfum svona legið undir því að við séum með svona ballhljómsveit og ekki taka okkur alvarlega og eitthvað svona og mér finnst það svo sem ekkert aldrei neitt svona slæmur stimpill að menn taki sig ekki alvarlega í lífinu sko. Nei. En við erum alveg jafn miklu listamenn þó við tókum okkur ekki sérstaklega alvarlega. Já. Og okkar svona, við erum að vinna núna sem sagt svona 3 platna verkefni sem heitir Songs of Misery and Redemption eða lögum Eymd og Endurreisn. Já, hljómar svolítið Deep Mode. Já, svolítið sko. Fyrsta platan okkar að Can't Believe It's Not Happiness, hún mitt fjallaði sem sagt algjöra sorg. Já. Og algjöra eymd og hvað á ég að gera. Þetta er allt í klessu sko. Svo næsta plata á henni, hún fjallar sem sagt von og trú og reiði sem mjög skemmtilegan og nauðsynlegan svona vingil í lífinu til þess að komast út úr eymd. Maður verður stundum bara að geta orðið svolítið reiður. Já, ég er alveg sammála. Og bara öskrað svolítið og bara hlaupið út og svona hlaupið að sér hornin. Ég meina reiði getur nú líka alveg mótiveraði til dæmis til þess að afreka heilmörgum hlutum. Reiði í sinni hreinust og bestu mynd er bara réttlætiskennd. Þér finnst það að vera brotið á og þú veist, og jafnvel manni finnst maður sjálfur hafa brotið á sér og verður maður bara reiður út í sjálfum sig og maður ákveður að taka á því og maður ákveður að setja svolítið nefn í borðið. Það er góð reiði getur verið góð þegar hún er svona dabba grænsóseiði, það er ekki voðalega góð reiði en 3. platan verður sem sagt hamingjuna. Það kom núna að belja okkur eftir að segja þetta. Er hann ekki að Hrauninu annars? Æ, vonum það maður. Hann er alltaf ekki í Hraun hljómsveitinni? Nei. En og svo líka ég hvort þeir aldrei niður í bæ þannig að ég veit ekki hangir hann ekki bara með einhverjum svona fótboltagörum og eitthvað svona. Já, ég vona það bara. Já. En þetta eru glágið snáki.
Sko, já, síðan þriðja platan verður hamingjuna og rauninni bara það hvernig maður á að höndla hana og hvernig maður getur það og hvernig maður ræði við hana. Og og það rauninni, sko, mesta challenge, sko, vegna þess að ég hef oft sagt, sko, í svona listsköpun, það rosalega auðvelt að semja lög sorg og eymd og sjálfsvorkun og svona, vegna þess að manninum óbúslega tamt að hanga í sorg og sjálfsvorkun og leiðindum og eitthvað svona, það ógeðslega auðvelt að vorkina sjálfum sig. Já, kannski, fólki finnst kannski sorgin og eymdin vera svo aðgengileg. Já, voðalega aðgengilegt og voðalega auðvelt að pæla í henni. Og það svolítið eins og landslagsmyndir, sko, það ekkert mála Esjuna eða þau bara nógan tíma, sko. Hún þarna, hún ekkert að fara neitt. En sko, fuglinn sem flýgur framhjá þér á meðan þú ert að mála Esjuna, ef þú nærð honum vel, þá ertu listamaður. Og ef þú nærð þessum litlu momentum í lífinu, sko, sem eru stórkostlega og frábær, en eru kannski stutt, og nærð svolítið að meta þau og læra að elska þau, þá ertu svolítið komin á góðan stað sem listamaður, og það er kannski það sem við erum að svona fara að reyna að gera, sko, að taka þennan síðasta, sko, taka landslagsmyndina sem við erum búin að mála svona mynd af mínu tilfinningalega landslagi svolítið. Svo erum við búin að taka svolítið svona veðurfarið í það á annarri plötunni og þriðja platan verður svona lífið í myndinni. Eru lögin á plötunni svolítið þannig hljóma eftir því hvernig þá að tengja þessum reiði lögin? Eru þau svona mikil öskur og þungarokk eða? Það eru 3 svolítið reiðilög á þessari plötu, nýju plötun okkar, sem heitir Silent Treatment. En ég veit ekki, ég nú aldrei eitthvað svona. Stundum getur reiðin verið algjörlega þögul og hljóð, sko. En jú, þau eru svona alveg í sínum lit, sko. Já. Og öll lög hafa svona ákveðin lit, sko, sem fylgir söngnum. Já. Og textanum. En þetta er búið að vera mikið ævintýri og svo svona þegar þetta er búið þá erum við að hugsa að semja game óperu. Svona til þess að skjótast út úr þessu 3 platna verki, sko. Það verður svolítið eins og svona David Bowie að vilja aldrei stoppa á einum stað og festast, heldur reyna að gera eitthvað nýtt alltaf. Það var ferlegt ef ég fær að gefa sögum plútinu 2 svar, sko. Já, svo Iron Maiden. Nei, Iron Maiden, snillingana. Þeir hafa alveg ágætis format. Og ekki láta Jóngir heyra þið segja neitt svona Iron Maiden, hann trommar þið bara niður, sko. Þeir eru góðir, en þeir eru svolítið svona sama formúlan, plötu fyrir plötu. Já, en þeir hafa nú unnið eftir konseptum, sko, og þeir hafa unnið óbúslega miklar konseptplötur. Seventh Son of the Seventh Son og Number of the Beast eru mjög ólíka plötur þó að séu þó er svona náttúrulega hljómi líkt, sko, fyrir hið óþjálfaða eyra, en Jóngir trommarinn minn myndi örugglega geta sýnt þér all nokkrar svona áherslubreytingar og frásagnarbreytingar og svona sem að eru þar að finna. Ég nú heldur ekki expert, en ég nú kannski meira að tala svona nýrri plötur, það sem að þeir svona kannski sem tónlistamönnum kannski hættir til að þegar þeir eru komnir yfir sinn hátind að svona fara að hjakka í sama farinu. Ég veit svo sem ekki hvort það á við þá, en það finnst mér oft gerast að þeir svona sæki gömlu formúlurnar sínar. Þetta er kannski það sem að blasi við listamanni, sko, sem það erfiðasta. Sko, pípulagningamaður þarf aldrei að ágjöra þessu. Því hann er búin að læra sitt fag, svolítið, hann þarf náttúrulega alltaf að hugsa, sko, hvert verk upp á nýtt og hann sér sníða, sko, og rafvirkinn og smiðurinn og þeir þurfa allir að sko, fólk lítur ekki á listamannin sem handverksmann eða svoleiðis. Það er svolítið svona hættulegt þannig að listamaðurinn er ekkert minni, sko, iðnaðarmaður oft heldur en bara smiður. Hann hefur lært sitt fag, hann er svona, þú veist, að vinna út frá einhverju, en krafan sem er gerð á listamannir er hins vegar að hann sé alltaf að gera nýtt. Þannig að ef að pípulagningamenn væri undir þessum sömu kröfum, þá væri bara rosalega mörg hús hérna með ónýttum pípulagningum vegna það væri bara eitthvað creative plumbing í gangi, sko. Já, það kemur stundum fyrir, það kemur eitthvað í tísku eins og flöt þök og þá fáum við bara skemmtir, þú veist, vassskemmtir í húsin. Já, þetta heiti 9. áratugurinn í tónlist. Já. Já, nei, 10. áratugurinn, ég meina 90s var alveg, það er bara flöt þök, sko. Já, ég trúði heldur ekki að væri að fara að dissa 80s. Ég var að minna 10. áratugurinn. 80s er náttúrulega indislegt, sko. Þar varum við tilraunir og rugl og svona, en í 90s þá dróðust menn bara, það þorði enginn að taka áhættu. Það var svona Hattavei og eitthvað svona. Og rockið var allt eitthvað, wanna feel it. Og svona, þetta hljómar svona eins og South Park, þetta er bara eitthvað grín. Já, það Depeche Mode, þeir áttu samt. Rosalega góð lög. Já, yndislega lög, sko. En þeir náttúrulega líka eru frumkvölar frá 9. áratugnum, sko. En það sem að
Já, það svona, ég held að Íslendingar sko, og margir, ég held að samt að loði sérstaklega af Íslendinga því að við höfum aldrei lært að meta listamenn sérstaklega. Það að menn halda að listamenn sé ekki, vinni ekki. Já, sko, ef að, sko, og ég get bara sagt ykkur, ef að maður kallar sér listamann hér á Íslandi og lifir á því og með tekjur af því, þannig að hann heldur uppi, sko, getur borgað íbúðalánin sín og svona, þá er maðurinn að vinna 16 til 18 tíma á dag. Það er bara þannig. Hefur þú fullar tekjur af tónlist eða gerur annað með? Ég að færa mig út í það núna, sko. Ég að hætta í vinnunum minni og að fara að vera tónlistamæður fulltime vegna þess að ég að finna að það sé kannski, þú veist, orðið mögulegt núna. En ég alveg sammála með það, margt fólk heldur einhvern veginn að vera listamæður eða eitthvað svona, að það sé bara, þú sért bara fættur með eitthvað bönsi af natural talenti og svo gerir ekki neitt og þetta komi bara svona. Já, og svo situr þú bara í miðbæ Reykjavíkur og drekkir latte. Já, á kaffihúsi. Ég veit ekki, ég hef ekki drukkið latte í mörg ár. Þetta rosaleg klísja og rosalega hættuleg klísja að sjá listamann fyrir sér sem iðjulýsingja. Þetta mjög vinnusamt fólk. Og listamenn held ég með vinnusamara fólki sem þú finnur í samfélaginu. Já, ég heyrði til dæmis einhvern konu sem að ákvað það og nú ætlaði hún sko bara að gerast listakona, sagði upp í vinnu sinni og let skása atvinnuleysisbætur og og svo var alltaf náttúrulega að vera bjóðinni vinnur, náttúrulega fólk í vinnu við að leita vinnu handa henni. Hún sagði alltaf bara nei, henta mér ekki, nei. Og svo bara endanum spurt býta af hverju hafnar öllu sem við erum búin að leita. Það er því listamaður. Og það var hún alltaf að vera á atvinnuleysisbótum af ríkinu en vinna við listir. Mér finnst það nefnilega, ef maður að vinna sem listamaður, sko, ég sé það svoleiðis, þá er maður ekki að vera atvinnuleysisbótum. Vegna þess að þá er maður í vinnu. Þá ber maður bara svolítið sjálfur ábyrgð á því að afla sér tekna. Ég geti aldrei verið á atvinnuleysisbótum ef að ég skrái sjálf mig sem listamann. Þá er ég í vinnu. Þá er það bara svolítið mín ábyrgð að afla mér tekna og það er ekkert mál að afla sér tekna í þessu landi maður er duglegur. Mér finnst líka bara sorry, Íslendingar eru sko langt komnir frá þeim víkingum sem við vorum þegar við settum staði í þessu landi. Já, það sást náttúrulega bara strax í Tyrkjaróninu. Sko, þegar við erum allt í norðin bændurnir sem einhverju sjóræningjar kom og ráðast á. Því lík bara að hlusta á þetta krepputal í fólki. Mikið kreppa og bensín er svo dýrt, allt að hækka. Já, veist það, viltu ekki bara flytja til Indlands og prófa að búa þar? Bara og vinna þar. Já. Viltu prófa að vinna í Tælandi, bara vera svona manneskja sem vinnur bara venjulega að vinna í Tælandi? Eigum við að fara að ræða bensínverðið? Já, sitja 16 tími í verksmiðju og búa í 4 fermetra herbergi. Nákvæmlega, sko, og Íslendingar láta eins og þetta sé einhver heimsendur og sé bara allt í klessu og ef að bara er ekki hægt að kaupa, 10 pítsur í þessum mánuði, sko. Og væla yfir einhverjum svona, og yfirleitt eru þeir sem að væla yfirleitt fólk sem er ágætist tekjur. Ég þekki fólk sem vinnur á Hrafnistu, skilur, og er með 140-50 skall á mánuði útborgað minna. Og þú veist, og þetta fólk er borgað kannski 70-80 skall af íbúðinni sinni. Já. Og þú veist, og þetta fólk er kannski ekki að væla, skilur. Ég er rosalega sammála með að Íslendingar, þeir eru með það sem er kallað oft svona sense of entitlement. Þeir finnst þeir eiga að fá eitthvað, þú veist bara, þeir eiga bara skilið. Vistu það, þeir eiga ekki neitt skilið. Þetta er svona væli kjóar upp til hópa, finnst mér. Já, en ég meina, lífsstandardin í Íslandi sett svo hátt að þú átt að eiga þennan flat skjá og jeppa og allt þetta, en í raun og pælir því, það er ekkert sem segir þú verðskuldir þetta, þú átt bara að kaupa það sem þú hefur efni á og ef þú ert að eyða efni fram, langt efni fram, þá er það bara þín eigin vitleysa. Já, ég segi það með þér, og líka bara, þú veist, við erum mannverur og manneskjan bara hugsið sem okkur sem lífverur, við erum óskaplega berskjaldaða lífverur, við erum sko, það sem við höfum fram yfir aðra dýrategundir er hæfileiki til þess að bregðast við breyttum aðstæðum. Algjörlega. Ok, og það er sko aðlögunarhæfnin sem hefur gert mannin færanum að lifa í samfélagi og lifa í, sko, á norðurpólnum og höfist, eða í norðurheimskautunum og lifa í eyðimörkum. Já, og Selfossi. En hvað gerist, þú veist það, breytist bensínverðið og þú veist, og í staðin fyrir að aðlagast breyttum aðstæðum og fá sér hjól eða fækka bílunum á heimilunum einn eða eitthvað svona, þá bara segja allir, hvað ætla ríkisstjórnin að gera í þessu? Þú veist, mér langar bara að stinga sko einhverju baninum upp í eyrun á mér þegar ég heyri svona tal. Þetta er bara,
vælukjóhátt, hvað ætlar ríkisstjórnin að gera, hvað ætlar þú að gera, lífið þetta aðeins erfiðara núna heldur að hann var í gær, hvað ætlar þú að gera í því, þannig að ef að ríkisstjórnin fyrir að gera eitthvað núna, þá kannski sjáum við niðurstöðunar af því eftir 2 ár. Veist, þannig gerast hlutirnir í ríkisstjórninni og þú veist, og því meira sem, og annað, það ætlast alltaf til að ríkisstjórnin leysi allt og geri allt. Ég er ekki frjálshyggjumaður og ég er ekki kommunist eða neitt svoleiðis, en mér finnst bara svona hlutverk ríkisstjórnarinnar vera að halda utan um menntamálin, samgöngumálin og heilbrigðiskerfið, búið, þú veist, og styðja fólk, hjálpa fólki að fá hugmyndir og koma þeim í framkvæmd og svona, þú veist, að styðja við frumkvöðlastarf. Íslandi með lægsta frumkvöðla hlutfall í heimi og en það bara eitthvað, ríkisstjórnin á að redda okkur störfum, ríkisstjórnin á að redda okkur, þú veist, bleiðum, þú veist, svo við kúkum ekki upp á bakið á okkur, hvaða gríðalega til, og því meira sem, þarna kemur nefnilega, catch-22, því meira sem ríkisstjórnin gerir, því verra verður ástandið. Því meiri störfum sem ríkisstjórnin á að redda, því minna sjálfbjarga verða Íslendinga. Já, líka með að byggja kannski álver sem rústar landinu, þannig að redda störfum. Já, redda störfum. Ef að ríkisstjórnin hefði ekki í fyrsta lagi bara setta á þetta kvótakerfi og verið svona afskaplega léleg í að styðja landsbyggðina almennt, bara með því að hafa almennilega menntun þarna, með því að vera ekki að skera niður heilbrigðismálin þarna á Norðausturlandi og Austurlandi og svona, ef það hefði bara stutt almennilega við þessi svæði í infrastruktúrnum, þá hefði þetta fólk algjörlega geta séð þessi sjálft. En nei, af því að ríkisstjórnin bara kann ekki að vinna, þá á hún bara í staðinn fyrir að vinna vinnuna sína almennilega, bara gefa orkun okkar til einhverja alþjóðlega stórfyrirtækja. Ég nenni ekki eins að tala með þetta er bara kjánalegt. Þetta er náttúrulega oft svolítið svona það sem að fólk samt sér, að það sér patentlausnina, skilur, eins og þú ert búin að vera kannski leiðilegur, skilur, við konuðina og lengi, eins og gefur henni blóm. Fattaru, og konfettkassa. Blóm og konfettkassa, í staðinn fyrir að gera hlutin almennilega, skilur. Já, staðinn fyrir að vera bara almennilegur og gefa sitt. Ég hef alveg gert mín mistöku í samböndum. Og þú veist, og ég hef alveg klúðrað samböndum, en mér hefði aldrei dottið í huga að fara að laga það með því að gefa henni blóm. Þetta var bara sorry, þetta bara gekk ekki upp, ég klúðraði því, við klúðraðum þessu saman og svona, en þú veist, maður gefur ekki blóm, maður svona kannski segir bara, ok, þetta klikkaði, við bara gerum eitthvað annað. En hann situr hérna hjá okkur, hann er Svavar Knútur og við erum búin að spjalla svolítið ýmislegt. Mjög marga hluti. Kotungaháttin. Já. Aumingjahátt. Kotungaháttt þjóðarvorar. Já. Hvað sagði menn ætti bara eins að kíkja á alþýðubókina hans Halldórs Laxness. Hann sagði að það ætti að kaupa 100 tambusta handa liðinu. Þannig að fólki færi að hefða sig eins og manneskjur en ekki eins og svín. Já. Svo er þetta keyrandi út allt, einn í hverjum bíl. Og vælandi yfir eldsins-verðinu. Mér finnst þetta svona eins og manneskja sem lappar nakin og okkur allir að horfa á mig. Þetta er svona heimska, Þetta er svona manneskja sem keyrir ein á stóra trukknum sínum. Það lagði trukkur í götunu hjá mér. Svona, þú veist, við svona pick-up trukkur. Þú veist, sem mér finnst það yfirleitt svona automatísk stimplun á eigendur svona trukka, það séu svolítið vitlausir. Sem lítið tipp líka. Eitthvað, en aftan í honum stóð lækki strax álögur á bensín. Ég horfði bara hann að trukk bara fáðu þér minni bíl. Það er miklu minna mál heldur en að lækka álögur á bensín. Þetta er þetta fólk sem vill að ríkið lægi allt fyrir það. Ég var í Berlín daginn og ég fór og horfði á Obama tala. Barack Obama við Brandenburgarhliðið. Það var æðislegt, þetta er flottur kall og ótrúlega flottur. Og sérstök stemning sem myndaðist þar, allir alveg svona ótrúlega hrifnir á hennu, 200.000 manns. Og hann segir eitthvað svona, við verðum að standa saman að gera þetta betri heim og allir bara eitthvað, já, og þú veist, og við getum gert þetta saman, já, og við þurfum að hugsa umhverfið, já, einmitt, segðu okkur Obama, allir klöppuðu og hrópuðu og eitthvað svona. Svo kláraði ræðina og fólk fór að tínast heim, við bara eitthvað svona, já, stöndum með bjórglös og svona pilsu, svona bratwurst, svona pappír í höndunum og löppum svona sem leiðleikur að næstu ruslatunnu. Og svo lítum við svona upp og við áttum okkur að því að við erum að labba í gegnum svona haf af rusli. Já. Og allt þetta fólk, allir þessar 200.000 manneskjur sem að höfðu bara fyrir 10 mínútum verið að jáa því sem að Obama var að segja. Já. Og voru búin að henda allir ruslinu á götuna.
Þetta er þetta dæmi, fólk bara ætlast til þess einhver annar leysi hlutina fyrir sig og náttúrunundirnir í Laugardalnum er engin undantekningarna frá og vælið en það sem mér finnst ennþá fyndnar er það, þú veist að það er einhver svona fólk sjáu þessi náttúrunundur, þeir henda rusli, já þú hefði bara líka hent rusli kall, það er nefnilega málið, það er ekkert bara náttúrunundur eða bara demokratar eða eitthvað sem henda rusli, það henda allir rusli, hegða sér allir eins og svín. En ég líka alveg til dæmis eitt sem er vist svona svipað óþólandi eins og þetta sem við varst að tala henda ruslinu svona. Það eru svona náttúruverndarsinni. Ég er til dæmis ekki náttúruverndarsinni. En þegar náttúruverndarsinni er að tala já, þú veist þessi spilling á náttúrinu og mengun á loftinu og svo er verið að láta fólk þræla einhver staðar í útlöndum við að búa til munaðar vörur fyrir okkur, Evrópubúa og Ameríkumenn fyrir ekki neitt og þetta frekar að nota þetta í að rækta eitthvað mat handa eins og þau svelti eitthvað svona. Svo fá þessi sígarettu, skilurðu. Sem er munaðarvara fyrir vesturlandamenn sem einhver þrælar við að búa til í þróunarlöndum sem að mengar umhverfið og Ég hef enga samúð með reykingafólki. Mér finnst alltaf að reykja en ef að reykingafólki er eitthvað að réttlæta það, mér finnst alltaf að fólk reyki, en fólk, don't justify it, ekki vera að reyna að gera það að einhverjum svona heilugum, svona, hvað heitir það, svona einhverju krossferð, Þetta er bara svona munaður, þetta er luxus, þetta er voða gott örglað, það er örglað voða fínt að reykja pípu, en þú veist, ekki reyna að gera það að einhverju frelsistríði. Nei, ég er alveg sammála því. En já, þetta er mér finnst skorta almennt og þetta, lágu mig hver sem vill, að fólk taki ábyrgð á eigin lífi. Fólk kann ekki taka ábyrgð á eigin lífi, það er alltaf að reyna að kenna einhverjum öðrum hvernig málin standa. Ég veit það, og það er til dæmis þegar þú fer í grunnskólana, að þá fá kennara það oft á sig að það er eins og foreldrar búist við að kennarnir eiga að ala upp börnin þeirra, Já. Þú veist, þau alltaf aldrei að gera neitt heima, þau nennis ekkert, þau áttu sér börn bara og fóru svo í vinnuna. Stofnana uppeldi, Já. Mér finnst það alveg glata að fólk get ekki alið upp börnin sín sjálf, En og mér finnst ótrúlegt og þú veist það að Íslendingar sem að tala um eitthvað, við erum harneskju fólk og við hefum lifað hérna í þessu erfiða landi og eitthvað svona, svo segir maður, af hverju hjóla þú ekki vinnuna, þú býrð þína 2 kílómetra frá vinnu, það er svo kalt og blautt. Heyrðu, er kalt og blautt að búa á Íslandi, ok, fyrir ekki það. Þannig að þú ætla bara frekar að vera ein í bílnöðinum á Miklubrautinni, þú veist, og væla síðan yfir Háa-Eldsneytisverði. Ég fæ bara svona í magan. En ég ætla að tala við réttamannin, af því að ég hjóli vinnuna og búin að gera það síðan áramótin í slappi og snjó og öllu. Ég hef stundum þess að draga hjólið mitt alla leiðin í vinnuna. Sem, þú veist, þetta er svona 30 mínútna hjólaleið, þannig að þetta er svona klukkutími að draga hjólið sitt í snjó. Í sjóðalegum ljótum kraftskala, þú veist, þegar við hjólað, skilur, hvernig þess að dag í janúar. Þannig að þú ert að tala við réttan mann hér, Og það er bara gott. Man líður bara vel þegar maður er komin í vinnuna. Miklu, þú kemst í form, þú þarft ekki að fara í gimmið eftir þú kemur heim, skilur. Það er ekki það maður, þessi krýp, þetta fíbla fólk sem að mætir á trukkonum sínum niður í Laugar og keyrir svona 5 hringi á bílastæðinu, þannig að það finnur bílastæði sem er nógu nálægt inngangnum svo að þurfi ekki að labba öll leiðin inn í Laugar til þess að geta farið að lifta. Hvað þroska, þetta er bara þroskaheft lið. Ég segi það, ég stend við það, ég skal bara taka þetta í greindapróf ef það er undir 70 þá er það löglega þroskaheft. Já, ég held að hvað veist þér það er alltaf fólk að kvartundan því að það er svo hæg umferðin og það þarf að fjölga agrunum og svona. Fjölga agrunum ok, hefur þið einhvern tíma keyrt inn í Chicago eða Sydney á bara utan háanatíma. Ég keyrt í New York og þú getur rétt til að labbað miklu hraðar en að keyra. Og Íslendingar, ég hugsaði Erik Clapton var með tónleika í Egilshöllinni, mér datt í hug að örugglega svona 300.000, þú veist, það örugglega svona 10.000 manns sitjandi eitthvað í bílunum sínum og segja Götnukerfið er sprungið, af því að það eru allir að fara í Egilshöllina á sama tíma. Götnukerfið er sprungið, ég vil að 10.000 manns geti keyrt þessa leið á 5 mínútum. Veist, já, einmitt, veginir eru þannig í Houston, Texas. Veist, fólk vælir yfir því að þurfa að sitja í Ártúnsbrekkunni í 5 til 10 mínútur. Halló, ef maður er að keyra inn í Chicago utan háanatíma, þá tekur það kannski klukkutíma að fara svipaða leið. Já, og þetta er reyndar svolítið kannski klúður hjá stjórnvöldum á Íslandi og við lofuðum að hafa hann þátt ekki pólitíska. Nei, við erum alveg konur út í... Við erum alveg bara... Þú fyrst alveg ramvittlausan gest þegar þú ætlar ekki að hafa hann pólitískan. Já,
kannski fáum við aftur ykkur við til að tölum tónlist kannski. Já. En það sem ég ætla að segja er að náttúrulega almenningssamgöngur væru almennilegar og þær væru stuttar almennilega. Það sem gert þegar það er of mikil umferð er að það eru víkkaðir vegirnir. Þannig að fólk kaupir sér bara fleiri bíla og það verður bara alveg jafn stíplað. Eins og í Montreal, mjög margt fólk sem tekið Montreal, það bara hefur aldrei tekið bílpróf. Fyrrverandi kærastar mínar hafa aldrei tekið bílpróf, 34 ára núna. Og þar voru það síðanstýpurar? Ég veit ekki mismælti ég, fyrrverandi kærasturnar mínar sagði það, að ég hef bara óskikja. Ég vildi að það hefði verið fleiri en ein. En Þú sagði þær hefði ekki tekið bílpróf. Það var, eins og ég segi, ég bara óskikja bara að ég hefði átt tvær en ekki bara eina. Ok, fyrir ég hef bara átt eina. Ég ætlaði ekki að brjóta hérna. Og stuttan tíma. Takk fyrir að minna mig á það. Já, ég er góður maður. Já, en allavega þá, það sem ég ætlaði að segja er að bara, ég labbaði allt sem að ég þurfti að fara þar. Þetta er stórborg, þú veist, hún er koncentreruð. Og ef þú vildir fara eitthvað, þá tókstu bara neðanjarðarlest og þú varst miklu fljótar en nokkrum bíl. Og bara stúpid eiga bíl í svona stöðum. En þeir eru þá líka með almennilegar almenningssamgöngur. Og Evrópa er öll svona. Þú ferð frá lest, með lest frá Danmörku til Þýskaland eða þú veist Portúgal eða hvert sem þú vilt fara og það er ekkert mál. Ég var bæði í Berlín og Hamburg, var maður eiginlega ekkert var við bílaumferð. Það var eitthvað smá, þú veist, það voru nokkri bílar. En þú veist, aðalega var fólk bara, hoppaði bara ofan í næstu neðanjarðarlest. Eða ofan í lest. Bara, þú veist, það bara, þú er 10 mínútur, þú veist, úr einum bæjarenda í hennan, sko. Í 20 miljóna borg, sko. Þetta er bara... Já, svo skuggalega maður ekki bíl og eins og 17 ára krakkar sem eru að taka bílpróf. Það er bara, ég veit ekki neitt sem á ekki orðið bíl. Ég skil alveg að 17 ára krakkar þurfa að hlaupa sér hotnin með að eiga bíl. Já. Voða sætt, voða krútlegt. En mér finnst bara þegar fólk eru tvítugt, að eiga það bara svolítið svona vá maður, djúvel er þetta mikill óþarfi, þetta er alveg 30 skall á mánuði sem ég geti verið að setja inn á sparareikning og gera eitthvað annað við. Já. Og nógu anskoti fólk að lifa á lánunum. Já. Núna. En ég verði eiginlega að fara út í eitt úr því að við erum byrjaðir og búin að trekja mann upp hérna. Að það er líka svolítið með nám, að það er stundum eins og fólki finnist einhver mannréttindi að það eigi að fá einhverja gráðu og að ríkið er eitthvað að redda þeim. Þannig að fólk sem er með einhverja svona kannski væga kvilla, það er umdeilt kannski hvort þegar þú ert lesblindur, þú ert náttúrulega kannski að fá einhverja aðstoð og svona, en þú ert með prófkvíða. Hvað er það? Þú verður náttúrulega ekki að höndla lífið. Þú ert að fá undanþágur út af prófkvíða, skilur við. Það er ekki að fá undanþágur út af prófkvíða, meðan bara fara til sálfræðings. Já, þú átt að höndla. Þú ert ekki að fá lengri próftíma, þú ert með prófkvíða eða eitthvað aðstoð, aðstoð fínt, en þú átt ekki að þú átt að þurfa að standast sömu kröfur og hinir. Já, ég svona veltiði fyrir mér hvort að prófkvíði, hvort að það sé þá ekki eitthvað dýbra vandamál sem það þarf að vinna í, Þú veist, er það einhver lausn að vera að fá bara lengri próftíma? Þú veist, ef maður er með prófkvíði, er það ekki bara þá enn meiri einlega ítrekkun á því að þú sést eitthvað case? Þú veist, ef maður er alltaf að fá einhverju undanþágur og út af einhverju svona sem er rauninni mjög auðlaganlegt, ef maður fer bara í góða sálfræðimeðferð. Ég er nú ekkert viss um að allt þetta fólk sé í alvörunni með neitt vandamál. En það sem ég er bara að segja er að þegar þú ert búin að taka fyrir gráðu og ljúka einhverju námi, þá er það við stimpil. Þú veist, ef ég geti sagt ég er með þessa gráðu, þá er það við stimpil fyrir mig til þess að ég geti fengið vinnu og fólk með mig eftir. Og ef að þú getur bara fengið undanþágur og þarft ekki að standast sem kröfur til þess að ná þessu gráðu, þá lækkar staðalinn á öllum sem eru með þessa gráðu. Svo mætir í vinnuna og bara með framistöðu kvíða og eitthvað svona. Já, einmitt. Ég er með skýrslugerða kvíða. Kúkar á þig bara af því að það er deadline, skilur, að skila einhverju forriti eða einhverju greinu úr blaðamaður eða eitthvað. Það gengur náttúrulega ekki. Nei. En þá finnst mér að fólk ætti frekar að fá stuðning til þess að fara í sálfræði meðferð eða eitthvað svoleiðis. Það kannski bara væri hægt að setja smá pening í það. Ég held að versta sem ég hef heyrt samt var það að það var einhver sem héldi fram að það væru of fáar stelpur í verkfræði og tölvunarfræði og þess að nætti að lækka starffræði kröfunar. Skilur við? Já, einmitt. Já. Bara eins og stelpur séu svo heimskar að ekki reikna, þú veist, eða því stelpum finnst svo leiðinlegt að reikna, þá eigum við bara að sleppa reikningi í tölvunarfræði. Það fara ekki nóg mikið af ljótum stelpum í fegurðarsamkeppni heldur, þannig að eigum við ekki að bara lækka fegurðarstaðalinn í fegurðarsamkeppnum. Ég held bara ég hef ekki getað sagt það betur en þetta. Þetta er bara, stelpur eru ekkert vitlausari strákar, þær hafa bara önnur áhugasvið og þær hafa ekki eins og bara önnur áhugasvið. Dóttir mín er alveg frábær í stærðfræði, hún er ólympíustærðfræði, en það á ekki að neyða einhverja aðra stelpur til þess að vera í verkfræði ef það langar ekki til að vera í verkfræði, skilju. Það er ekki vandamál þessi of fáir karlmenn í einhverjum bransi og fáar konur í einhverjum bransi eða langar bara ekki í bransan. Ég skal segja að það er kannski ekki vandamál, það er kannski vandamál. Vegna þess að það er til alveg hluti sem eru kallastéttir og kvennastéttir og það er ein af orsökunum fyrir launamununum í samfélaginu að
sumar stéttir eru einfallega búin að breytast í kvennastéttir. Kennarastéttin var einu svona á svipuðum launum og þingmenn og núna er þetta orðin kvennastétt, nú er þetta á svipuðum launum og aðhlýningastörfið eitthvað, skilur. Já, þannig er náttúrulega að tala um mismunun í rauninni, launamismunun sem að leiðir til þess að og rosalega mörg hefðbundin kallastörf í dag, sko ný kallastörf eins og tölvunarfræði og bara afsakaði rökkvi, eru ofborguð vegna þess að þetta eru svona gaurastörf og gaurar einhvern veginn svona gaura sig saman að þetta sé ógeðslega erfitt og ógeðslega mikil vinna og þeir bara, þú veist, semja bara að við hvern annan að hafa hærri laun og selja vöruna dýrar heldur en þyrfti að selja hana. Það er alls konar svona. Það er náttúrulega rétt að þeir sem hafa völd, þeir ofmeta eiginlega alltaf sitt mikilvægi. Já. Og þeir segja að þú veist þingmenn, það er svo erfitt að vera þingmaður. Við skulum setja frumvarp að hækka launin okkar. Það er svo erfitt, skilur við. Nákvæmlega, og það er nákvæmlega þannig í bankakerfinu líka, þessi gaurar sem að taka einhverja 10 milljónir á mánuði í laun, þeir eru bara búin að ofmeta eigið mikilvægi. Og þú veist, og það er bara fáránlegt hvað þeir fá að komast upp með þetta og það er ótrúlegt hvað Íslendingar sjálfsritskoða sig mikið, þú veist, það er bara strax og einhver fyrir að tala um þetta, þá er hann bara orðinn öfundsjúkur. Ef manni finnst óeðlilegt að maður sem er bara með svona venjulegan heila, þú veist, hann er ekki með einn svona Einstein heila, hann er kannski klár í fjármálum og eitthvað svona, en að hann geti bara labbað inn í einhvern banka og verið með 200 milljónir á mánuði í laun eða meira. Já, eða bara hætt og fengi starfslokasamning eftir einhvern okkur mánuði upp á 200 milljónir og bara bless. Ef manni finnst það eitthvað athugavert, þá er maður bara öfundsjúkur, þú veist, og svo ef maður hefur einhverja hugmynd um það, já, það er nú kannski ekki eðlilegt að sonur Davíðs Oddssonar sé ráðinn héraðsdómari og þú veist, og það sé bara hann sé bara ráðinn af vinum hans og þetta sé bara svona eitthvað bla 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 og ég veit ekki hvort er eðlilegt eða ekki, þá er maður bara samsæriskenningamæður. Nei, af því að það er svo rosalega flókið samsæri að á Íslandi að það ráði einhver sem er skildur honum eða skildur einhver vinans. Það nefnilega er svo rosalega langsótt á Íslandi. Og ég segi hvað þetta heitir bara svona medical terms, þetta er meðvirkni. Þú veist að menn bara, svona Dabba, ég vil ekki Dabbi verið reiður, ég ætla að ráða hann. Þetta er mjög einfalt, það þarf enginn að segja neinum að ráða hann, þeir vita bara að þeir eiga að ráða hann. Þetta bara stendur hann. Þetta stendur Þorsteinn Davíðsson, þetta er ekkert flókið og þetta er bara svona svolítið á Íslandi, ég veit ekki hvernig þetta er annars þar, ég þekki bara ekki annara þjóða mentalitet, en mér finnst þetta ótrúlega óþægilegt mentalitet, að það má aldrei tala um mál, eins og bara virkjanamál og umhverfisvernd, að ef maður er með umhverfisvernd, ef maður til dæmis blöskrar það, hvernig var farið að staði í Kárahnjúkavirkjun, af því að þarna var bara brotið á helstu leikreglum lýðræðisins og annars vegar vorum við með risastórt iðnaðarfyrirtæki sem að eyddi 300 milljónum á ári í PR og auglýsingar um það hvað verið frábært og hins vegar bara einhver grasrótarsamtök af fólki sem var að gera þetta í frítíma sínum. Ef manni fannst það kannski pínlítið ójafn leikur, þá var maður bara einhver heils hippi bara eitthvað á móti Íslandi. Þetta móti Íslandi, er ég að móti Íslandi fyrir það að vilja fara varlega í það að selja allt á ódýrasta hátt úr landi? En það er náttúrulega alltaf notaðar vissar klísjur sem stundum geta alveg verið réttar. Það getur alveg verið einhversi öfundsjúkur yfir einhver annar sem er hærri laun þegar hann í raunin á það skilið. En það eru auðvitað alltaf notað svona staðlaða varnir. Eins og þegar þú ræðst á einhverju spillingu, þetta er ómálefnanlegt. Þetta er grófa árás á persónu hans. Þegar einhver kvartar yfir einhverju, þú veist, illa staðið einhverju, ef hann var hluti að því, hann var rekinn eða hann tapaði einhverju keppni eða hann einhvern veginn leði, þá er hann tapsár eða bitur, skilur. Það er alltaf svo brilljant, ég var eins og blaðamaður og besta svar í heimi er, við tjáum okkur ekki um einstök mál. En ég er að spyrja þig um þetta mál, ég er að spyrja þig um af hverju þessari konu, af hverju þessi kona var, látin fara úr starfi, þú veist, fyrir það að flagga í hálfastönga og þú veist, á áldaginn. Við tjáum okkur ekki með einstök mál. Ok, þannig að þú ætla bara ekki að tala um þetta. Þú ætla bara ekki að tala um málið. Þú ætla bara að þegja þig hel. Við tjáum okkur ekki með einstök mál. Og hitt, verktakar eiga þetta land alveg skelfilega. Þeir geta byggt upp blokkir út um allt eins og þeir vilja og þeir hafa bara einhvern veginn allan skipulagsrétt í Reykjavík og þú veist að þeir geta bara búið til alveg ógeðslega ljót verktakakverfi með blokkum og engum görðum og bara 700 bílastæðum og einhvern veginn það er engin stemning á þessu, það er eins og skipulagsyfirvöld hafi enga sýn á þetta. Þetta er Ljóðstinn Hraun og lag sem heitir Ástarsaga úr fjöllunum, eða ekki? Jú. Og þetta er einmitt söngvarinn í Hraun sem er hérna stattur hjá okkur og við erum búin að vera að spjalla við hann síðan rúmlega 2.
Já, og minnst af öllum Hraun eða tónlistin hans. Já, eina svona sem kannski fekk að heyrast af Hraun kannski þetta eina lag. Já, ef ekki bara leyfum að láta gamminn geysa áfram. Svo bara, það er ekki alveg í stuði en það. Ég er í góðu stuði. Nei, hvað langar að tala strákar? Ég er færir flestan sjó. Ég skýt bara inn tónlistaspurning að þú ert Já. Það þættir að vera reiður í bili. Ég er svona, það tekur mér nú bara svona 3 korter að tappa af helstu reiði punktunum mínum, sko. Já, gerir þetta hverju mótni svona alltaf? Já, ég kalla þetta öskurjóka, sko. Menn verða nú svona umhverfisvendar við verðum allir að vera í jókanu, sko. Minn jóka er svona Það er bara helviti erfitt að vera umhverfisvendar sinni, því að umhverfið er kannski ekki nógu auðvitað að græða á. Já, það talaðum að sko að umhverfisvendar eru að gæta hagsmuna þeirra sem ekki hafa rödd. Í rauninni þetta er svona þeir sem ekki hafa rödd í samfélaginu, svona eins og börn og fatlaðir og náttúran, sko. Það er rosalega auðvelt að vera sko talsmaður tóbaksiðnaðarins og byssuframleiðenda og áliðnaðarins, sko. En að vera talsmaður þeirra sem enga rödd hafa, það er svolítið dýrar og erfiðara og Já, en mér langaði svolítið að spyrja þig, fyrst þú svona, reiður maður. Hvað finnst þér eins og þegar það var núna síðasta voru var það ekki núna fyrir, nú eiginlega meira ár síðan bara, eitthvað mann síðasta haust bara að brann þarna niður í bæ Pravda og þessi gamli hús og Rosenberg, kaffi Rosenberg. Hvað finnst þér það? Finnst þér að það hafa ekki mátt bara að koma með gröf og mókið allt í burtu og byggja frá grunni eitthvað nýtt? Eða sko, miðbæjarmynd Reykjavíkur er afskaplega sérstök og Lækjargata 2 er alveg ofboðslega sérstakt hús. Já. Svo bara tökum Lækjargötuna. Já. Benhórstorfan og svo Lækjargatan og þetta er nú erum við farin inn á svið það sem ég get ekki eins og verið skemmtilegu, sko. Það er allt í lagi að vinna eins með þetta og ég held að sem tillögu sem hafa komið fram að hækka þessi húsa eins og eitthvað svona, það er allt í lagi, sko. En þetta er götumynd sem að mér finnst óbúslega einkennandi fyrir Ísland og flott reykvísk götumynd. Þegar maður hefur komið til stjórnborga þar sem að eru svona 200 hæða skíakljúfar og eitthvað svona, sko. Það eru stórborgir, það er Chicago og Sydney og eitthvað svona og New York og eitthvað svona, það er bara allt annað. Ísland á ekki að reyna að vera svoleiðis. Nei. Og það er rosalega hallærislegt að reyna að byggja, sko, Íslendingar sé að reyna að byggja einhverja svona turna, svona einn á stangli fyrir þess að 300.000 manna byggð, sko. Og svo eru þetta bara svona eins og einmanna standpínur út í móa einhvern veginn og svo ætla að vera að byggja einhver svona háhís í miðbænum og þau eru 5 hæðir, þau eru ekki nógu stór til þess að valda einhver almennlegu en þau eru nógu stór til að blokka út í sólina. Sem er rosalega gay, sko. Sorry. Já, ég var nefnilega að tala um einn félaga minn núna daginn sem er svona í byggingavinnu og hann lendi nefnitt í því að vera þarna að reynsa til þarna eða ekki reynsa ekki til en það var náttúrulega endurbyggja þessu hús að vera að tala og hann var að segja mig það að þeir voru beðnir það að reyna að ná sem flestum heilum spýtum aftur úr húsinu til að geta nota þær aftur það má ekki skipta spýtur einu svona í húsinu líka við. Ég finnst það töff því að þessi gamli viður hefur óbúslega mikinn karakter bara lyktin á honum, tilfinningin í honum svona stemningin yfir litnum á hann, þú nærðin ekkit aftur með öðrum við og þá þyrftir að hella tjöru og alkohóli og reykja rosalega mikið upp í hann og eitthvað svona, sko, það er óbúslega mikill karakter í þessum gamlu spýtum og það er eitthvað sem að sem að svona reyndir menn myndi geta sagt þér, sko. Já. Húsamenn. En mér finnst þetta góður punktur með að við eigum ekki að reyna að vera einhver háhýsaborg og náði hvað sem er ekki að þú lítur á Amsterdam, þú ert nú búin að vera í Amsterdam nýlega ekki, ég líka og það er engin háhýsi þar. Nei. Þetta er eitthvað 800.000 manna borgeimarétt eða eitthvað eða minna. Nei, hún bara byggð þétt. Já, og hún er samt bara svona sveitaleg og viðkunnaleg og hefur miklu meiri karakter heldur en til dæmis, Chicago sem er svona bara meira svona industrial, ég meina Chicago er fín þannig séð en og hún hefur bara þessa sérstöðu út á þetta og þá bara ekki að eyðileggja svoleiðis. Nei, Íslendingar hafa alltaf svolítið, ég held að við höfum alltaf verið að reyna svolítið að vera svo stóri, sko. Þetta er svona eins og, ég get sagt ykkur að íslenska þjóðlaga hefðin, hún er að mestuleiti, hvarfa mestuleiti og menn segja það er að því að kirkjunar menn, sko, bönnuðu öll þjóðlög. Nei, það var Jónas Hallgrímsson og vinur hans
sem að sögðu sko, það þykir svo ófínt að kveða rímur. Já. Og og það er svo ófínt að vera með svona þjóðlög. Og á snemma á 20. öld, þá voru sko tónskaldastemningin, sko, þá var engin þjóð meðal þjóða nema hún ætti sér alvöru tónskald. Og ekki þess að bölvuðu eitthvað svona. Já. Þannig að það var bara rekin niður bara í jörðina sko, íslenska þjóðlagahefðin. Og þannig erum við svona alltaf einhvern veginn að neita því að vera við sjálf. Já, við borðum nú samt ennþá allan enn viðbjóðslega mat okkar, hrútspunga og lundabakk og hvað sem það heitir. Það er rosalega mikið fólki sem segir þetta er ógíslegt og eitthvað svona. Ég er bara eiginlega, get alveg sagt að ég er einn af þeim. Nefnist harðfiskurinn er rosalega góðir. En rúgbrauð? Jú, reyndar. Með smjöri? Nei, ég borða aldrei smjör. Bláber með rjóma og sykri. Já, það er enda gott. Svið eru náttúrulega góð. En heyrðu, við höfum óskaplega lítinn tíma eftir strákar. Þú ætlar að koma með músíkspurningu? Já, hvað mikið af því að vera góður tónlistarmaður eða listamaður er talent og hvað er þjálfun? Þetta sé bara 1% talent. Já, og svo restin bara að vinna á þjálfun. Og svo bara að vinna á þjálfun. Og en máli er þetta svona svolítið eins og með kynlíf, sko. Já. Að ef að sambandið þetta er í góðlagi, já, þá er kynlífið 1% af mikilvægi þess. Já. En ef að sambandið þetta er ekki í lagi, þá er kynlífið orðið 99% af mikilvægi þess. Að þú veist, þá er bara kynlífið eitthvað orðið slæmt og bara ömulegt kynlíf og bara ömulegt samband. Þú veist, að það er saman við tónlistina, að ef þið skortir þetta 1%, já, þá eiga þessi 99% ekki eftir að skipta en einu máli. Þá allir þessi sviti og tár og þjálfun ekki eftir að gera neitt. Akkurat. Þannig að þetta er bara svona svolítið eins og pipar eða eitthvað svoleiðis, eða salt í grautin. Hann er bara bragðlaus þó að þú notir bara nokkur korn af salti út í hann, þá er það sem skiptir máli. En 99% af grautnum er samt bara hafragrautur. Já. Þetta er rosalega góð líking. Ég er góður í líkingum, sko. Já. Þetta er rosalega vinna og maður bara ég vona bara að hæfileikarnir mínir séu nægir til að standa undir henni, sko. Já, ég myndi segja það. Ég meina, ég er náttúrulega búin að fylgjast með síðan í menntaskóla að vinna hverja keppni á fætur annari, söngkeppni í MH og svo annað sæti í menntaskólanum og svo trúbadórakeppnina og BBC þarna úrslit, þannig að þetta er stór skemmtilegt, sko. Ég allavega hef trúað þér og takk fyrir það, allt umfram allt áfram að vera reiður. Já, mér finnst ógeðslega mikilvægt að vera reiður og mér finnst ekki nóg mikið að fólki vera reitt út í réttu hlutina. Fólk er eitthvað reitt út í umferðina. Hvað er þetta reiður út í manni sem eru að unda þér í píl? Já, hjólaði í vinnun og fáðu útrás líkamlega. Ég er búin að hjóla í vinnuna í 2,5 ár og í gegnum regn, slittu og allt og ég hjóla allt sem ég fer. Ég tek leigubíl ef ég þarf að fara upp í Grafarvog eða Garðabæ eða eitthvað. Og það er bara langt minni kostnaður, ég er í ógeðslega góðu formi og ég bara þoli ekki svona vælu kjóla þjóð.